Angruas bolkent a Tizzin Barrierde. Der forte werk Luzern aspe museo. Unser forte werk Luzerno, pin project Sentinelle di Pietra, wo da Dreamwong mehrere basinza fört, wo der ganz Provinz, fin als 23 von Herbeschmonat barzoan mehrerne Auslegung. Seber. Soin da passart 100 Jahre von traurigen Zeiten, wo erst Weltkriege. Die Provinz Votria in die letzten 40 Jahren hat unterstützt viele Projekte auszurichten, die Förte, also als bei der Songebest in der Stroh. So als in diese Plätze, wo man in der Botta hat gekämpft, die Leute mangieren so vorstiana wie birte sis lem in Pace alle Pidnonder. Vil Förte sind kein niedergeschlag von Granaten wo recuperent, wo der Hongemar springen parargia ganz toaln, autonemma zeigen. Sentinelle di Pietra is sumandar wo diese Projekte, wo da volt Auslegung, wo Maler und Künstler, Konzerte und plus andere Manifestationen. Als 30 von Brachant, Sunio ist der Kind ingeweicht, wo der erste Botta an Auslegung drin in Forte Werk Luzern. Ditza ist eine andere Sache, wo da volt Luzern und wo da auch macht reicher der ganz Hochebene. Plus Leute sind zuerkannt, ber so vuas no in Steige mo der Storge und ber augewürgt Pinaute von Pompier wo Luzern. So gehen beim Bolkente und so machen Wurstien bien und Bass ist da kein getont, ist der Gast der Bürgermeister und mehrere Vorsitzer von Vereine wo der ganzen Hochebene und dazu der Lorenzo Barater wo der Provinz Votria. Vom Projekt Arteforte haben geredet mit der Kunstdirektorin Mariella Rossi. Arteforte è una mostra diffusa all'interno dei forti del Trentino. Quest'anno partecipano 10 forti su tutto il territorio del Trentino. Abbiamo la fortuna di avere anche Werk Luzern, per la prima volta che partecipa ad Arteforte. Il forte partecipa grazie alla lungimiranza dell'amministrazione che accoglie qui l'arte, questo linguaggio universale che diviene il terzo elemento insieme a memoria e natura in questi luoghi svuotati del loro ruolo di distruzione che diventano ora luoghi dove fare cultura. All'interno di Werk Luzern abbiamo 3 artisti, Mattia Sieff, Flavio Rossi e Federica Cavallin con le loro opere, in particolare opere scultoree, opere fotografiche e installazione. In questi luoghi dove i soldati dovevano mirare da binocoli, da mirini per distruggere, oggi l'arte diviene lente di ingrandimento privilegiata per guardare a quanto ci sta attorno, a quanto è stato e a quanto vogliamo sarà. Der Künstler und der Herr Rudolf Nicolaus haben gesorgt, vor der erste Botte Leute die Auslegung oder sie winnt in Zalt im Werk Luzern. Az Luzern redet ma herta vo Kultur. Die Pinacoteca Reo Martin Pedrazza hat aufgetant in erst von Höbiat Lugio, Piteppas, Nauges, Seber, Basessis. Die Pinacoteca vo Luzern hat ogiheft in Sommer mit nar Auslegung vo Astrofoto, gemacht Padernacht az Luzern, wo ma startüat Sega gerecht in Hümbel pitalle Säune Sterne. Diese Fotos sind gemacht von Marco Lunardo, Sohn von der Fernanda Moreto. Plus Leute sind suchen Sega da neue Auslegung. Da Marco Lunardo ha gerede pitüsche, so machen as vorstia mehrer soi Kunst. Oggi abbiamo inaugurato la nuova mostra di astrofotografia che il Centro Documentazione Luserna mi ha dato la possibilità di esporre. Ci sono alcuni scatti più rappresentativi realizzati tutti esclusivamente da Luserna. E più precisamente sono stati eseguiti tutti dal retro dal giardino della mia casa, in quanto io ho origini comunque cimbre perché mia mamma è nativa di Luserna e anche i miei nonni.
Per me è una grossa emozione poter condividere con le persone di questo splendido paese questi scatti che sono divisi in due categorie. Ci sono degli scatti paesaggistici esclusivamente notturni e altri scatti invece che sono stati realizzati con dei telescopi precisamente. Venite a trovarci, ci sono circa una ventina di scatti, tutti quanti stampati 80x50, quindi dei formati belli evidenti, e vi aspettiamo. Bargidenken aschedi pinacoteca Martin Pedrazza, un Saus von Brück, Barton Stian Offe alle Tage fino a Zboa von Herbeschmonat. Geber würsnen pittepa sonders, als viare von Höbiat Lugio in Camou vo Lusern, is es gehaltet dat Zboate Treffe bi der Auzolega di Proloco Vorslont, Luserna. Da ist der Kenzornierte di Lisa Bais als Vorsitzeren, der Giuliano Nicolusci Castellan als Vicevorsitzer, Diana Maria Trenti Kaufmann als Segretario, di Giovanna Varani, Barzoins Mensch, Bodasauget Bol a Stalle di Conte Pasan. Da Zuar Bart Nahelvan dar Tiziano Ruffa, dar Gianni Fox, dar Ale Plati, dar Rudolf Motz und dar Giorgio Vodargianna. Di Proloco Vorslont Luserne ispidar auken gelegt, so zu Türen nauge, lustige und schümene Sachen dar vor Luserne. Brom hasta unserne Leut man so content, die Birten man gebinnen und mehrere fremde Leut zuerkemen in Land, wo Luserne. Ma con Ghirede Piternauge Vorsitzeren, wo der Proloco Vorslont di Lisa Nicolusci Bais. Berzoina za gewöhnte Titlane Werte, so zega si è possibile, so macha bortan an andra botta di Proloco Vorslont vo Lusern. Allora gestern barhon approvarsi in statuto, unis barzoin zo zuacha parumas boda bils inschreiben und also so macha in tesseramento. Gestern barhon köta parepas von di Zimbarloa faso di Luserna Arvairta und di Marcia Cimbra. Allora barzoin zo zuacha etlane volontarge. A sto bilduo kim zo gebarahont kim da kamiar un zo inschreiba so. Bar Peitnaz alle die Volontarge brom si schumma Vorslont zu machen Parepas alle Pitnondar. Für in Zukunft barhon in Sinn zu machen Will Vorslont und allora man muss sein alle Pitnondar und man muss sein in Villaute. Und allora as Marpölte man kennt alle Zuar zu machen alle Pitnondar Parepas Vorslont. Sparirepas net zur Globa, ma si ausgewalt. As beherta bada serifta di Zimbar Colonia di Kinder grüasan in Sommer pit bloas palüla pit Ogheng a Zettel drau geschriebet pit nom Vonia Glaskin. Gons bahemme dar binte treibet Worte bait di palüla und niamat boas bosabarten gian zogeriva. Ma das Beste is ausgewalt haur boda il Lont vo San Michele all'Adige. A Lusernar, der Fausto Schela, hat gewundet Spalüle, wo getriebet wo der Michel Ruffa. Vor Jardar, a gleiche Spalüle, is gerifte fin out Söbrest in Deutschland. Bargidenkanas, che si sta Zeit fin als 30 von Höbiat Lugio, in so schreiber die Kinder in der Zimbar Colonia. Heuro bartase Inhalten im Bildungshaus, au kan Hütten. Vor dieser Woche Salz an Gruas, wo Matteo von Castellet.